Yma yn y ffair, mae'n bosib dilyn taith y bwyd yn sicr o'r gat i'r plat. A dyna beth sydd wedi bod yn digwydd fan hyn ar stondin Gymdeithas Ddefaid Genedlaethol. Llew Thomas, chi yw cadeirydd NSA Cymru, a mae hwn yn ddigwyddiad pwysig i chi. Mae'r siow hyn yn siow bwysig iawn i ni. Ni'n cael cyfle fan hyn i ddod i ddangos pobl beth yw cig oen a cig dafad yn blasu fel. Achos pwrpas NSA Cymru yw i gefnogi'r diwydiant Ddefaid a hefyd i hyrwyddo fe. Ie, ni'n tipyn bach o waith enwedig efo pobl ifanc ac yn y blaen a trwy'r Gymdeithas i gyd i hybu y cig yma a'r bwyd oen, cig oen a cig dafad, ie. A dwi'n clywed bod chi wedi cael gledd yma yngwyr ystyr y gair yn ystod y deunydd diwetha. Wel, beth sy'n bod ymlaen â chi? Beth sy'n bod ymlaen â ni fan hyn, roi diwrnod diwetha, ni'n rhoi cynnig cig dafad i bobl i flasu, a mae gyda ni cig dafad fan hyn o 3 wahanol fryd wedi cael ei ginio'r un peth, mae bobl yn cael gweld a o sgwaniaeth yn y blas a bu'n mysu orau gyda nhw. Blas y brydiau wedyn? Blas y brydiau. A ni'n bod yn gwneud hyn nawr am y 2 ddiwrnod a hefyd gofyn i'r bobl a nhw'n hoff o'r cig wedi flasu fe a i roi'r platau mewn i'r 2 container hyn. A fel ych chi'n gallu gweld, y cwdyn ble mae pobl yn hoffi'r cig yn llawn a sneb wedi rhoi dim byd mewn bod nhw ddim yn hoffi'r cig. Mae hwnna'n arwydd gadarnhaol iawn. A pobl sydd falle sydd wedi bod yn cymeru rhan sy'n maen nhw'n licio cig anyway, ond mae'n dangos mae fwy o flas falle ar cig dafad a sydd ar cig oen. Mae'n wahanol yn dweud. Mae'n wahanol. Yn traddodiadol, mae'n anodd i gael bobl falle i flasu, i fentro i flasu fe. Felly mae hwn yn dda wedyn yn gyfle. Mae hwn yn gwrdd cyfle i flasu fe'n oer. Mae'n noed o'n well yn dwym wrth gwrs yn fech, ond mae hwn yn rhoi gwrdd cyfle ar ei cled. Wedi treol tyma bach fan hyn nawr. Wel, o'n i'n meddwl, byddech chi'n mynd i ofyn i fi. Ond mae'n edrych yn wych yn rhywun. Iawn. Tria di hwnna gynta nawr. A mae 3 wahanol gig da ni fan hyn nawr. Wedodd ti yn y fan nawr beth yw beth. Prif un yw hwnna nawr. Ie. Hefyd mynydd De Cymru. Ie. A beth nhw ti ar nawr? Rhif 2. Rhif 2 wedyn yw off y dafad biwla. O, ie, Gwr Epynt. Fi'n sy'n o'r ydy eto? Rhif 2. Rhif 2, a hwnna wedyn, oedd wrth dafad llun 5 blwydd oed. Hwna bach yn hynach na'r ddefyd eraill, ond fi'n sy'n o'r ydy fyna. Mae'r trydydd yn dyner iawn, ond dwi'n meddwl mae blas yr ail. Yr ail yw'r un ifanca, rhyw 2 blwydd oed, 2 blwydd oed o hwnnw, ydy fe? Y penfrith biwla. Na chi biwla wedi dod oddi wrth dafflu tylu lan yn henllan yn Denby, de. O, byddwn i'n meddwl bod chi wedi gwneud arbrawf arbennig fan hyn i'r diwydiant, felly... Fi'n ar pwy ochr wyt ti? Ti'n hoff o'r cig neu ddim yn hoff o ge? Beth ydych chi'n meddwl? Sa'n ni wastraffu hwn, na fi'n credu dyna'r ateb. Mewn yn y bin yna. Wara teg i ti. Diolch o galon i chi.